Gago wala pa eh. Wala pa 10 gago maka. seconds pa eh, kupal. Maka-cancel pa, no? Alright. Game battle, game battle, So, game battle. top 1 ulit, top 1. Top Baby. 1 ulit. Tara, balagbag natin to. Wala mo ng bangga, magtatapon tayo nyo. Go. Kunin yung top 1, 2, 3. Sarap. Hindi dali mag-run, hirap sila. Pinapahirapan yung sarili. Yun Tayo? yung ano nila. Go, Stuck na Ace. dito. Natin si Go, Ace, boy. Ay, sorry. Galaw-galaw kayo, pre. Galaw-galaw kayo. Yan yung kahit BA tayo, okay lang yan. Pero sila ano din. Bagal kasi, putang nante. Yan yung stock knowledge nila. Tara, galaw. Dali Arsenal na dad. Kanan. Bago talaga bobo nga Arsenal. Ay, sorry. Bago drop mo kay Samba. Ito, slow. Up. Wala ka sa prison no. Makara. May basic maglaro. Hirapan ko sila. Kamerapan search pans lang lahat. Ready, chain. Up. Wala pa. Ready, slow up. Hindi pala nagpapat. Bilis to. Makara dito lang. Damit ko na tayo. Yung OS nag-edit ka din. Wait lang. Pag nag-edit ka kasi. Wait lang. 3, 2, 1, traglaw. Salpok mo to. Yan. Ready, slow. Kabila tayo, nasa kabila yata, boy. Oo, tuloy mo. Pag makapal, tira balik tayo. Yan. Ready, slow. Ito yung pergado. Huwag yan boy, change Low. mo yan. Chain. Chino. Ready, 1. Up. Ba't na yan? Gago sa'yo lang. Hindi nyo abot ng guardian. Katabi lang tayo. Ito, chain up. POV mo yun. Ito magtatabi tayo sa POB ko eh. Sa kalab. Tara, makarong. Nasa kabila yata, pre. Pumasok sa To. loob natin ha. Ready, combo. Up, yung STG. Ready, 1. Up. Ready. Jer, Slow. sa likod mo ha, Jer. Okay, harap lang. Dito lang, sa gilid lang. Sabay lang natin dito. Yan o, Jer. Yun na, ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Atras lang. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Ah, dito lang. Filter lang. Tira balik lang. Lumayo kayo kay mama dito. Gago lang. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Cho, napatay mo Chain. sila nung nakaraan. Wala ako gago. Dito lang. Tunungan ka lang, tanga. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ah, dito lang. Uy, ikot tayo. Wag! Dito lang, filteran lang natin, gagi. Tambakan natin, ready. Tatambakan muna natin. Wala, yan lang kalaban natin, best. Tsaka sila, Mark. Yan lang kalaban natin, Chaos. Ito na rin tayo. Tara, 3, 2, 1, tara, makaro. Makaro. Wala na. Ubus na to. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Okay. Ito, kakampi rin pala natin yung Nimrod. Pinagat mo naman Baba ka, boy. Makaro. Ready, slow. Low. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Dog. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Wala na, Maki. Wala ka na kasing pala dyan, Maki. Ikaw na lang. Angat ka. Makakangat ka. Wala na. Kaya dito, ikot tayo. Ikot tayo. Makro. Okay, dito lang. Tingnan namin. Okay, compress party. CS Rebit, BN, MH. Biyan gago. MH, tara 3, 2, 1, tara makro. Makro. Diba tayo, best? Ayaw kasi magpaparesun. Taka na yung IPS natin eh. Makro, boy. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Na-cancel lang ba kasi, boy? Sayang, na-cancel yung slow ko.
Tara, 3. Emit Na-image. muna tayo. Wait lang. Emit tayo. Sali mo yan, oh. Nasa, baka walang party to. Ay, sumali. Tado ko pala ka. Dito lang. Tara, 3 to. Tara, sunod tayo. Ready, slow. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up, kanan. Tagos kanan. Isa pa. 4, 3, 2, ready. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Atras. Ay, tangina, wala na. Inabot ako nung cloud. Baduy kasi ayaw nila umalis doon. No Reapers. Inaabangan nga nila, boy. Pinipilteran nila. Hindi rin naman naalis yung chaos dyan, eh. Base tayo. Apak tayo green. Nandun pa sila, oh. Apak tayo green. 3, 2, pasok tayo green. 8, 7, Pes, gago. 6. Kaya nga. 5, 4, 3, 2. Makro ko lang, ha. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Kay mananap. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Makro. Likod. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Wala naman si... Wala sa Discord ba si ko? Yes. Tignan ba? Putang ina. Ba't... Kailangan ko pa i-relay sa kanya yung gago. Ready. Putang ina talaga. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Ito lang. Combo. Up. Tara ba? Tara tayo. Hayaan mo na. Kaya na nila. Kaya na ng dara-dara. Makro. Emits dito. Sa 3, 2, 1, tara ba? Makro. Ready, slow. Diretso. Slow. Nasa tasa, slow. Up. Ready. Ambo. Up. Putang ina mo, no? Matornado kick tayo, bis. Nakapulaki siguro yun, no? Takina, pasok eh. Okay lang yan. Base tayo. Kita ko mo lang, Nix. Naka-BA ka pala. Base. Base, repeat lang, Nix. Tara, gapang tayo. Gapang tayo. Tara, pa-pertulay. Compress na dito, boy. Magkaka-image na siguro to. Tara, 3, 2, tara, galaw. Baba tayo. Dikit lang laban ng RBB, oh. Kaliwa. Oh, ano, basag sila, boy. Kaliwa, ready, slow. Up. Ready, chain. Dito lang, wag na. Nakaangat na yun. Dito lang. Tara, makro. Okay, makro ka ba? Dalawa. Dito tayo, sabay ano. Dito tayo. Damage tayo dito. Wait lang. Damage siya. 3, 2, 1, tara, galaw. Hawak slow. Sige, sundin natin to. Ready, slow. Ang nagmalayo si Kitty. Slow. Go. Up. Ready. Combo. Up. Atras. Ang layo mo, Kitty. Buha ka ng shit ka talaga. Naiwan ko, putang ina. Ready. Chain. Up. Yung paytan, no? Okay lang yan. Nakayo din naman kami. Dito lang. Tara, 3. 2, 1, tara, sundot. Ready, slow. Tagos kami. Kaya nga, tagos wala. Hindi natin kaya dyan sa bababoy. Nakayo tayo. Makalis ka lang, boy. 20 seconds. Dito lang. Dito lang. Nandyan lang sila. Ayun na sila. Ayun na, nasa bago.
Ikutan natin. Ay, hindi natin maikutan. Tara, makro, ikutan natin. Makro. Ba tayo dito, bes. Shit, naubos na yung Reapers. PF ah, sa PF. Ready, slow. Slow. Up. Wag. Ready, chain. Up. Ganyan yan, Lin, no? Ready, combo. Wait lang, dito lang. Kaya, cancel din sa akin. Wait lang. Sige, dito lang. Likod ah. Chaos. Dito lang. Makro lang. Ready, slow. Makro. Ready, chain. Ito, chain. Up. Makro. Balikan natin ba? Wait lang. Kanan. Ready, slow. Slow. Wala. Balik. Nasa red. Slow. Up. Makro. Ready, chain. Dito lang. Sa green niya. Ito, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Dito lang, ready, chain. Dito lang. Ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Dito lang. Likod! Angat. Likod, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Putang ina, nakakaliban tayo. Sumusunod kasi sa atin yan, bobo yan sila pepot eh. At nakyat ko na. Bis tayo. Tara, tayo bay. Tara, 3, 2, 1, tagalaw. Kaliwa tayo, pre. Ito, ready, slow. Up. Ready. Makro. Kaliwa na. Kundi lang yung dito tayo sa klase. Wasak ko. Makro. Ready, slow. Up. Atras sa afternet. Atras. Tutulak tayo niyan. Atras. Makro ka lang. Dito lang ha. Hintayin ko lang yung reverse. Tara, 3, 2, 1. Tara, yun. Ready, chain. Up. Patay na yan, boy. Patay na yan. Atras. Nakaharap. Sila bugi. Ready. Tara, ready, slow. Up. Ready. Chain. Up. Kay Mugyo. Ready. Combo. Ito kay Lamugi. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ito, ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Dito lang. Tara, sunod natin sa red. Tara, 3, 2, 1, ready, slow. Up. Konti lang eh. Atras, after slow. Konti niya, no boy. Atras. Gago, sumabay pumasok sila, Mert, base. Hindi ko buti kung makakatutok yung isa dyan. Atras muna. Tutulak tayo niyan, boy. Tara, 3, ito, tara, balik. Ready, slow. Up. Atras, after slow. Atras. Ito lang. Yan na, susunod ah. Tara. Sige, atras lang. Dali natin sa masikip, pre. Sa butas, ha. Pasok sa butas, pre. Pasok sa butas. Sige, haba natin, boy. Pasok sa butas. Dito ka na dyan. Dito lang, ha. Tara, 3, 2, tara, balik. Ready, slow. Upper tuloy natin to, pre. Upper tuloy, ha. Slow. Jet, gago. Baba. Buko balik. Makro. Dali. Abutan natin to. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Diba? Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Atras nyo na muna konti, ha. Wala na ako dyan, ha. Wala akong vision dyan, bis. Wala na kami. So, muna kayo dyan. Tag-ina. Kuha ko yung slow natin, eh. Base. Matibay nila dad dun, no.
Base lang, base lang, base lang. Ang kakapatid. May scouter kasi ang NP eh. Hindi makagalaw yung Reapers at nakasabayan na lang nilang banggaan ni harapan. Kaya naman nila harapan, puro de-expose sila eh. Puro naka-plus 9 pa. Tara macro. Macro, miss tayo ah. 3, 2, ang galaw. Baba tayo, bes. Baba tayo, baba tayo. Macro. Kaliwa. Kaliwa, ready, slow. Slow. Up. Ready. Chain. Up. TPS ah. Ready, 1. Up. Oh, dito lang, ready. Dito lang. Macro lang. Ready, combo. Up. Ready. 1. Dito lang. Wag. Ready. Hawak slow ah. Ready lang, slow ah. Okay, dito lang sa gilid ko. Sa gilid ko lang. Yun, nasa taas. Tara, ikot tayo ah. Ikot tayo. Macro. Okay, macro. Kaliwa. Tara, kaliwa. Okay, LS dito. LS lang dito. Huwag yung silipin ah. LS dito ah. Pitik isang MH ah. MH mo ka, S. Tara, 3, 2, tara galaw. Ready, slow. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Oh, balik. Ito lang. Tama, nasa baba yata nag-classing. Mali, nasa base natin. Tara, makarabay. Makro. Tapos sila Mugyo, ready, slow. Up. JL ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Makro. Balik tayo boy, likod, ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, slow. Up. Yawa, takbo niyo. Gago, kukuyugin ka na dyan. Wala, nakatagos na si Dad eh. Okay, sabay mo Dad. Makisali ka dyan. Wala na. Tara, bis tayo. Antayin tayo. Bis tayo. Tara, 3, 2, 1, tagalaw. Hindi kaya tayo gumagalaw sa portal, madidisi ka talaga. Ako, wala akong CS reveal. Makro. Wait lang, baba tayo, sa baba na. Sa baba na. Ready, chain up. Ready, slow. Up. Ready, 1. Up. Makro. Okay na kaya? Wait lang tayo, MH ah. Pasunog tayo, MH. Okay na. Wait lang, makro. Makro lang, nakawak lang ako ah. Dikit lang sa makro ko, dito mag-MH yan. 3, 2, talaga lang. Ready, slow. Up. Sige, wala pa STG, ready, chain. Up. Ready, 1. Dito lang. Hindi nagbibigay sa atin. Yung support mode. Darang makro. Bibigay kayo niyan, pre. Nandiyan yung scouter nila. Si Minky yan eh. Bobo yan eh. Si Shrinky. Nakara. May bigid dalawa. So, ready, slow up. Ready. Chain. Yeah. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ina mo, nakapatay pa yun. Bareso nga, Nix. Salam. Tara, makro. Kaya abot to. Sync lang. Walk slow. Ready, slow. Up. Ready. Atras. Di talaga nag-sync. Tang.
Dito lang. Sayang wala akong DL eh. Yung JL tinutukan ko eh. Dito, Gok. Dito lang. Sige, buff niya. Kabang sa atin yung FS eh. Tara, 3, 2, 1, tara makro. Ready, slow. Tara, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Okay, sa gitna lang. Ready. 1. Oh, makro baba. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Saka. Makapatay lang ako, boy. Wait lang. Combo in dad. Ano pa si dad? Ano pa si dad eh? Hindi ko napansin eh. Base. Galaw-galaw ka kasi ko is para hindi ka ma-DC. Isa lang. Tara, 3, 2, 1, tara baba tayo. Ano? Makro. Kaliwa. Ready, slow. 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 Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Putang ina mo, pumasok yung ano. Wala. Takbo mo na, Nix. Patay. Ang ina, nareso pa ako, boy. Tang ina, andang pala yung bading na may. Putang ina. Andang pala yung bading na may. Nareso ako, boy. Tawag nun. Tara. Pagka Tama ka. air tayo mo. Akra, 3, 2, 1, tara galaw. Tutuan. Baba tayo. First target na lang talaga, no? Mali ako, hindi ko na first target kasi. Kaliwa. Ready, slow. Wala. Ikot tayo, pre. Wala. Makro. Ito lang. Tara, 3. Balik tayo, 3. 2, tara, balik. Ready, slow. Ayun, no? Slow. Up. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Chain. Makro. Balik. Makro. Tara, angat tayo. Makro. Kaliwa. Ito lang ah. Hindi ka makapatay. Okay lang. Tara, 3, 2, 1, tara, makro. Paporta, lawak, slow ah. Ready, slow. Lahat ng kills eh. Slow. Up. Atras. Atras mo pa eh. Atras lang, isa lang. BBA tayo ng ano eh, nakapwesto na yung BA nila eh. Isa pa. Sundot na lahat eh. Tara, 3, 2, balik. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Atras na. Kapapasok lang. Atras na. Ulit. 7 na. Wait lang. Kapapasok lang ng iba eh. Baka matutukan eh. Kick jam yung iba eh. Okay. Tara, 3. Ready, slow. Up. Atras, slow ha. Atras. Go, huwag ka na sumagad. Di ka naman nakakapag-skill. Puro miss tinututukan mo eh. Walang iya ka. Nag-on Kaya mo, kita ka sa record, pre. Makikliban lang yung atras namin eh. Dikit ka lang sa amin. Yung didikit lang sa amin. Yung didikit sa amin, cancel mo. Ayun, tara, ready. Jail, slow. Up kay Jail ha. Ready, chain. Up. Ready.
Combo. Balik. Kapapasok lang. Bibigay kayo ni Bading. 3, 2, 1, tara balik. Ready, slow. Slow. Up. Ayan si Bading, oh. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Wala mo na. Bibigay kayo. Wala mo na. Ito lang. Ngayon, nandiyan ulit sila Mart ba yan? Nasa red, ah. Wait lang, magsisilipin pre, para hindi niya alam. Naka-dual Discord ako eh. Ano niya eh? 3, 2, 1, tara. Ready, slow. Up. Ready. Una mo, yun lang. Sila. Yun lang. Hindi araw-araw Pasko. Hindi, mali ako ng tutok dun, bis. Nadulo ko na itutok. Sa ano, sino gumagalaw dun? Ibig sabihin, hitable. Hindi, yung bungad yung dapat totoo ako. Hindi naman dahil na yung FS na yun eh. Makara, yung napatay mo. Mababa eh, ganun eh. Makara, sa tulay tayo ng galing pa. Makara. Dito nga tayo, PF ka tayo, bes. Bag view dyan eh. PF nga muna tayo. LS tayo dito sa PF. LS tayo. Tara, makara ka. 3, 2, 1, tagalaw, hawak slow. Dito lang sa baba lang. Mitch na. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Hawak slow. Ready, slow. Up. Ready. Atras. Sabi ko sa'yo, Gok eh. Ikaw lang lagi na iiwan sa taas, Gok eh. Hindi ka man nakakatira sa taas eh. Tara, ikot tayo, pre. Alam na nila, nandyan tayo. Sabi sa'yo, dikit ka lang sa Archer base. Yung kakancel sa amin. Yun, cancelin mo. Yun yung banatan mo. Papatay mo pa yun. Nakakaro. Kaliwa. Ang ina, hindi tayo inantay. Sakto to, abo tayo dito, bes. LS lang tayo sa bagon, no? LS tayo sa bagon. Okay, asan yung isa? Asan yung isang iba kasama natin? MH. Tara, 3, 2, 1, tara makro. Ready, slow. Ano? Up. Putang ina, inuubos nila. Kabila. Baba tayo. Halos na sa kills. Wait lang natin si Bugok. Remix tayo. Bilgok. Kasabay kasi sa atin. Nakara. Wait na, paunahin nyo sa tintira. Tara, 3, 2, 1, tara, angat. Angat. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Makaro. Kanan. Ito kayo may. Ready, chain. Up. Makaro lang, dito lang. Nakatapak pa sa red boy. Ilang kayo? 15 minutes pa to. Wait lang. Dito lang. Tara, ready. Slow. Up. Ready. Atras slow. Atras muna. Elis tara. Ito, kay Bading chain up. Ready. Binyot. Makro lang. Okay. Pumasok siya. Okay, wait lang. Wait lang. Sige, sinusundot ng Reaper Spray. Wait lang. Nasa kabila. Wait lang. Tara, baba tayo. Tumulak sa base natin. Ready, slow. Sa Pepa. Kanan. Ito, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Tikit kayo, isa pa. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Command mo, boy. Combine nyo na lang. Pag-green kayo, bes. Pag-green kayo. Takbo kayo pag-green. Apak tayo green, mga namatay. Apak kayo green. Pag-green, sa baba ng map, bes. Sa baba. Red yan, bes. Yung pinupuntahan nyo. Red yan. Baba kayo, bes. Pasok tayo green. Tara, baba tayo. Pas bes, rebit kami, bes.
Tara, 3, 2, 1, tara galaw. Hawak slow ah. Kaya pa to boy. Konti lang lamang oh. Makakaro, ready slow. Angat ah, angat na, angat. Slow. Slow, up. Atras, after slow. Tangin na, hindi beatable yung Marawi, pre. Sayang, no? Dito lang. Ikot tayo, pre, ah. Ikot tayo, 3 ito, tara, ikot tayo. Karama. Gago, dropan mo nga ako ice cream, isang bundle lang. Hanap lang ice cream, kaya pala namatay. Karama. Dito lang, ah. Tara, 3. Emit siya. 3, 2, 1. Tara. Slow. Ready. Slow. Up. Atras up. Tapos slow. Atras. Ano namatay? Miss yung natutukan ko. Bagyo yata ka dun. Isa pa. Tara, 3. 2, 1. Ready. Chain. Ready. Slow. Up. Atras ah. Atras. Kaya ratin lang natin. Tara, isa pa. Tara, 3. Ito. Tara, ready. Slow. Kabila. Tagos. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Ready, combo. Tagos sa combo. Up. Okay, nakapokus sa ano. Reapers, so ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Saba, ready. Combo. Up. Dikit ka, Kitty. Ready. 1. Up. Hanap ka ng katabi mo, Kitty. Ayan. Kumukombo sa wala. Habis tayo. Hey, mates. Battery, kuhan ka na makara. May makara, baba tayo. Okay, ready na slow ah. Kaliwa. Ready slow. Dito lang, slow up. USTG oh. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Up. Okay lang, dyan pa yung mga pisot. Okay, laban nyo. Laban bugbugok. Sumabay ka sa mga brawler dyan. Patay na yung mga archer. Okay, base lang. Ano pa kayo? Balik nga kayo base. Balik kayo base. Huwag na kayo magantahin dyan. Nasa inyo mga EPS base. Try mo. Kaya ba din? Gapang tayo. Magbasa ka kasi ko is ang macro ni Nixie. Siya na nga nag-a-adjust sa'yo eh. Siya pa pinapahirapan mo. Ano pa? Magbasa ka, boy. Marunong ka naman siguro nun eh. Dito lang. Ako hindi in-upload ko yung macro ko. Nababasa ko yung up MH niya tsaka CD MH niya. Ito lang, try ko tayo. Huwag dyan, boy. May scouter sila dyan, boy. Huwag ka kayo magpakita dyan. Mare-report lang tayong mikot. Uy, macro. Bilis, sabulin natin yung bago mag-classing. Macro lang. Bagon lang. Remix tayo. Tara, 3, 2, 1, tara macro. Ready, slow. Up. Ready. Atras. Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready. Ina mo. Pinapak tayo, pre. Ako gago, pipiltera naman sila ng Reapers na dun, oh. Gago, basag sila sa Reapers, oh. Kaso basag sila kay Lamart. Sige, wait lang. Kaya. Makro, alam na. Scouted tayo, ah. Tara, makro, be. Makro ko. Kaliwa tayo, be. Kaliwa tayo. Makro.
Sige, hawak lang. Ito, ready combo. Up. Nilamugi oh. Ready, 1. Up. Ready. Atras. Patuloy, atras. Baba tayo tuloy, pre. Abot yan, ah. Baba pa na emit natin. Baba tayo. Dito lang. Try ikutan natin, pre. Makro. Wala kayo, Mitch Dix. Wala pa. Okay. Makro. Ready dito, pitik tayo dito. Elis na rin kayo, 3, 2, angat. Angat. Ready, slow. Ayun, sila Mugi, oh. Slow. Kaya Mugi, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Makro, balik, gago. Nasa ano na, boy? Balik, baba. Patay si Kitty. Putang ina. Wait lang, ready. Tara, angat. 3, 2, ready, slow. Up. Atras, slow. Atras lang. Tutula kayo? Dito lang. Tara, 3, 2, 1, ready, slow. Up. Jail, ah. Atras, slow, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Ina, wala, atras na. Tama, ready. Tara, ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Gimus, Ready. gago. Chain. Up. Umulit Ready. Combo. Up. Ready, 1. Up. Pasok kayo, Red. Ready, chain. Up. Ready. Sige, pasok kayo. Tara, MH. Baba tayo. Baba. Bana. Buta tayo. Bana. Baba na. 5, tsaka 6. Tang, si Goes, tsaka si ano. Sino nandun? 6, si Kitty. Tang, unang galing mo, Kitty. Ba't di ka dumaan? Ang mo, OS, huwag kang tumayo, mag-vaps ka, hayop. Di ka pa tumito. Tangina. Wala ka sa Discord dyan, boy. Si Srebit ko, es. Dito lang. May piyan na ba kayo, boy? Ako dito. Drop kayo. Makro. Right lang, remit tayo. Sabihin pa ako dun sa gitna. 3. Bakit? Paubos tayo. Iyo pre, nayo kami ni Madad eh. Nayo kami. Wait lang. Okay, ito lang yan. Paubos tayo. Tara, 3. Wait lang. 3, 2, 1, tara angat. Ready, slow. Boy, harapin ko, Slow. Up. Atras, bulto pa, gago. Mali ako natutukan. Papasok lang, pre. Mali. So, ready, chain. Up. Ready, 1. Up. Uy, pa yun. Nag-miss yung isa mo eh. Lang. Dito lang kapapasok lang ni Mart. Sila Mart. Dito lang kapapasok lang yan. Wait lang. Huwag niyo silipin. I-miss mo na isa. Tara, 3, 2, 1, tara. Ready, slow. Ayun na. Kaliwa. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Makro. Ito, pure guard chain. Up. Si Maymay. Makro. Ito, ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Patay ako. Puto na combo ko ni Matthew. Tulala ka, boy. Di Ito, ba? alam ako. Makro. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Oh, balik na kayo base, boy. Abang may image kayo. Piliin mo lang. Balik na kayo base, boy. Labo mga combo niyo. Pagkakatabi. Wala, gago. Mali ako na napindot eh. Nataranta mo eh. Lang. Tara, 3. Chest repeat lang, boy. Image. 3, 2, tara, galaw. Baba tayo, base. Baba tayo. Nimrod, no? Kakampi kasi natin Nimrod pa eh. Ready, slow. Angat tayo, pre. Diretso na to, ah. Diretso na to. Tara, angat. Nasa kaliwa sila, pre. Kaliwa. Diretso. Habol to. Diretso. Direct nga. MH na tayo dito. Elis na kayo, boy. Elis na tayo. Nasa upper natin. MH na, tara. 3,
Tuwan try MS. Babalik sila. Ready, slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Gago. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ay, ito Ready. ano? Chain. Up. Ready. Slow. Combo lang yun. Up. Isa pa. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ito tama yan. Tangina, wala na. Nangangarap. Ubos sa atin, mga kin. Akara, balik tayo. Tangina, bini-A na naman tayo ng scouter nila. Balik tayo. Ubos yung mga ulaga eh. Wala akong last piyo ko na, bis. Wala akong baon. Tara, 3. Tara, makro. Baba tayo ulit, bis. Ito, chain up. Ready, slow. Up. Makro. Chain. Up. Tignan mo, boy, top Dito, 11 tara, na. 3, 2, Emi siya, 3, 2, tara, angat, ready, slow. Kaliwa. Emis muna dito. Dali, Emis, 3, 2, tara, ready, chain. Up, kay Pogi. Ready, slow. Up. Ayan, boy. Makro, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ang mo, cool down yung slow nun. Takbo na. Nag-slow ka pala doon kaya, no? Takbo na, Maki. Takbo na. Sorry, akin. Mali. Hindi ko na talaga sana dapat pinansin yan. FPS nila, Tara, base. Nun, tulala yun. Malala sana, no? Yan na sana slow. Ano, in-slow pa yun. Emis na. Tangina, Emis. Sisal po kulit. Wait lang. Wala pa tayo, Emis. Sabi ko pag isa, chain na lang. Wait, Makro. Gago nag-chain tayo kay Pogi. Baba tayo. Kaliwa tayo. Kaliwa. 81. Ready, slow. Ready. Dito lang. LS lang muna. 3, 2, 1, trangat. Ready, slow. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Taba. Ay siya. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Slow. Up. Ready. Combo. Up. Ramaki. Ready. 1. Up. Ready. Slow. Up. Yeah. Okay lang yan. Ba't sa akin yung ano, pull down pa yung skill? Hold down sa'yo. Oo. Tapos parang kaya nadidelay ako eh. Dito malan sa combo. Alam ba? Nakuha ni Maki. Subscribe ka. Master naman lahat. CS remit, please. Baka naman. Wala pala tayong AFS dito, pre. Makro. Gapang. 1 minute. Gago, laglag ako. Visit. Level na nga po, yung ina. Tara, mangga natin. Tara, Makro. Ito, ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, 1. Up. Ready, chain. Up. Ready, slow. Makro, kaliwa. Max, slow. Ready, slow. Up. Ready, combo. Up. Ready, ina mo, sayang. Kaya pa, meron pa. Kaya pa. 1 minute. Naman, Jer, Wala. Ito si Maki yun, dun no? Tapos na ito. Doon sa Dali gilid, ka tayo. Jer, baka tumaan. Wait. Butas tayo. Tara, base. Repeat na mates. Tara, 3. Kaliwa. Max, slow. Pansinin mo pa yan. Ito, ready, chain. Up. Sayang yan. Lamang chan yan. Ready, slow. Go. Taba. Kaliwa. Slow. Up. Ready, combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Ready. Kakaraw, tara. Ready, combo. Up. And 0. Ready, 1. Up. Ready. Chain. Up. Rabol. Tara. Dito. Ito, combo. Up. Ready. 1. Up.
Atras! Atras! Balik, Chain. Lee! Up. Ready. Combo. Up. Ready. 1. Up. Oh, tama na. Mas nakliman talaga. Sayang. Namatay kasi. Umanot pa ako nun eh. Saka pumasok si Dan Gago. Nice game.